Walaupun diterjang badai angin ribut, kalau spotnya gacor, babo-bobonya pasti pada naik. Hai guys, kali ini ikutin aku. Kita akan mancing di spot gacor yang dihuni ikan babon-babon. Oke, umpan cacingnya sudah siap. OTW kita lempar. Plung. Wah, tak menunggu lama, ada juga pergerakan. Langsung saja sikat. Wah, sensasi tarikannya terasa banget. Untuk parit sekecil ini, ukuran ikan ini udah lumayan babon. Waduh, di sini coba lihat pancingku, lagi-lagi digondol. Langsung saja sikat. Nampaknya strike kali ini lumayan babon. Kalau yang ini baru size konsumsi namanya. Widih, 4 jarian. Tak terasa udah lumayan banyak ikan babon yang terkumpul.